Musoo hena i be faa kaŋ lopitaanoo to. Laaraŋo, simple bed, musoolu ka tara laariŋ lopitaanoo kaŋ ne, laaraŋo kaŋ, musu doo be bankoo to, a be ɲiŋ batu kaŋ, puru a ye bo jee. Glove, ka musoo ka wuluu, glove kiliŋo niŋ i pareta i ye a kuu. I ye musu doo fanaŋ attend a la. Lopitaan laaraŋo 200 dollars. I ka sawo la. I maŋ siyaa. Bari i be million 600 sila i ka a dii Hadim Gaye la every year. Gambia be siriŋ, a ye faniyaa fanaŋ la, ko ko sanji 10. Wo sanji 10 kono, dombi i ka meŋ ke, n fanaŋ si n na ɲiŋ kuwo taa ŋa a save, ŋa kuwolu ke, ŋa lopitaanoo topato, ŋa kuwolu ke. Janniŋ sanji 10 ka domaŋ, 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 domaŋ joo. So a la ɲiŋ kalamutabaliyaa, wo le naŋ ko ate le dangerous, Yaya Jammeh ti, Yaya Jammeh ka moo kiliŋ kiliŋolu faa le ka feŋ ke teŋ, bari ɲiŋ be bankoo bee le faa kaŋ. Luŋ wo luŋ musoolu be Facebook. I ko ɲiŋ ne faata bii, ɲiŋ ne faata bii, ɲiŋ ne be feŋ ke ɲiŋ na puru, you know, puru i ye GoFundMe ke every day. Ko doo be pasa pasa la. So, n na diyaamoo te siyaa la baake, keloo ɲiŋ, ɲiŋ ne be a kunnatoo la. Ɲiŋ meŋ be keloo la, moo kana tayal, moo kana miira ko i be keloo kaŋ, i be soŋ daa bula, i ka moo feŋ ke teŋ, ali mee kuŋo la. Kaatu ɲiŋ juloolu ɲiŋ kotoo ka meŋ ne fo teŋ, ɲiŋ te kodi, komi caani kuwo la. Ntolu le be a joo la. The more ŋa i tu jee, masiiboo be ke la. The more ŋa Amadou Sanneh samba jee, Amadou Sanneh ɲolu, i ye meŋ ke jee, ali bee ye a je. A je le. I la first year, i ye treasury bill jindi from 25 percent, domestic debt, i ye a jindi up to what? About 8 percent. Wo kotoo bee la savings, out of the savings, he was able to get 50 million dollars to the RVA. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ hani budget. Lopitaani ko sonota kodoo la, 50 million dollars dii la, kodoo meŋ ye a loŋ ko n na mansakundaa kodoo le ŋa a save le from just, you know, correcting our, wo ɲiŋ minister kendoo le siiriŋ n na bankoo kono. Adama ye bee bondi, a ye suŋolu samba naŋ. Tubaaboolu de, i maŋ ke dofoo de. N bee be jaŋ ne kodi, n ko n be jaŋ ne, n bee ka dookuwo apply jaŋ kodi. Niŋ i ye dookuwo apply, i ka muŋ ne ke? They do background check, kodi? What do they do? 3 days, 3, 4 days, i ye sisoo kono, i ye check. I ka muŋ ne check? I ka check le fo i jarita ɲiŋ dookuwo la. Fo nene kodoo suuɲaa Wells Fargo Bank, fo nene taata pay de loan, i maŋ kodoo joo jee, kodi? I la credit ko i ka a bee le jiibee. Niŋ i maŋ ke moo ti meŋ seneyaata, i te dookuwo soto la. Tubaaboo fanaŋ maŋ ke dofoo ti. Niŋ i ye a moyi mamburin jaa, i ka muŋ ne ke? I ka a la kuwo bee le jiibee. Ite ye muŋ ne ke Yaya Jammeh jamaanoo? I taata commission inquiry, i ye ɲiŋ taa, i ye ɲiŋ taa, i ye ɲiŋ taa. Donc ŋa naa sika ŋa n na 1.7 billion dollars ŋa sika ŋa a dii i la koteŋ. Fo i ɲaa lamaata. I ye Amadou Sanneh be seneyaariŋ set. So, ɲiŋ ne ŋa, Adama be, a be ɲiŋ ne ka kaŋ n na bankoo la, ɲaa de n ka kaŋ fo a la faŋ, because a dimi, n ye a loŋ meŋ be keeriŋ a ka i dimi le. Haa, jamaa maŋ a loŋ exactly, bari fo n si a fo ali ye ɲiŋ ne be keeriŋ, keloo be ɲiŋ ne ti, so moo la kele nte ɲiŋ ti, ali maŋ tara kele kaŋ, moo maŋ tara kele kaŋ Ousainou Darboe ye. Ali mamariŋolu niŋ ali diŋolu, ali be kele kaŋ wo le ye, puru kodoo ɲiŋ ka meŋ soto, a ye tu n na bankoo kaŋ, bankoo ye dadaa noo. Ɲiŋ te ɲiŋ fuwaaree be continuer la le, and wo nte n bee la kayiroo ti. Alamaa n bee so la kayiroo la, Alamaa ali n so jaata kendeyaa la. N be n na tikoo siti, ŋa n paree daal, ŋa taa meŋ waliŋ, a te ke la kuu feemaa ti. Kaatu suŋo le mu aniŋ kodi jamaa be siiriŋ, kodi jamaa. A bee taa from, you know, bandiyaa siifaa bee, n na kenoo ye be waafi. Haa, ye la contract ko, wala naa katu muŋ na, waati waati, a be sila dadaa la. Bere la, bere la, bere la. I te a moyi la ko ŋa taa lopitaanoo saŋ, ka taa siiraŋo fenkoo saŋ. Because ɲiŋ bere la kodoolu to, sila dadaa kodoolu to, wo le ka kickback samba naŋ. I ye 37 million dii fenke la, Hadim Gaye la, 5, 7 million naa muru back to you. I ye taa Hakalang, i fanaŋ ye a fo i ye, i ye ɲiŋ fo i ye, i ye a dii Hadim Gaye la kotenke, wo fanaŋ ye a samba naŋ kotenke. So, ɲiŋ ne ka ke. Abubakar Jawara. Wala de ka ke si ka ke ɲiŋ kodi ti baa, you know, within 1 year, 2 years, i ka si ka million 10 niŋ feŋ dii APRC, i be wo ne meŋ to. 3 years, ite be Manjung warehouse, i la office no ko, i ka wara ko baa, you know? Saayiŋ, you are millionaire. Well, you know. So, Mala Barka, thank you so much, Sedi. Ali buloo, ali buloo, ali buloo! Ale fo n si a je. Buloolu santo, buloolu santo, buloolu santo, buloolu santo. Buloolu santo, buloolu santo, ali buloolu wulindi santo, waayi. Nataaloo be keeriŋ, video be taa kaŋ, media be on. Ale fo n si a je. Ale fo n si a je. Ale fo n si a je. Ndeysaan waay. Come. Pata fanaŋ hayna jana nak. DJ, thank you so much. Thank you, thank you. A be diyaariŋ baake. Moo kana taa dulaa to de, moo kana maama, m be jaŋ ne fo janniŋ i be a fo la midnight. I ye ɲoŋ siifaa soto, wo maŋ diyaa, so niŋ m be jee, fo ŋa a kata ŋa kuwo bee jaba koto woto, n kana koronto, ŋa a kata Adama Barrow be bondi la feere wo feere la, ŋa a kata ŋa wo kacaa jaŋ. Ntelu le ŋa a ke 2016, ŋa Yaya Jammeh, a niŋ a la military jamaa baa, ŋa a lokoti State House. So, hani bii, ali ŋa continue, m be wakiiloolu melu la, kacaalaa koteŋ m be meŋ kumandi la, wo le mu n na Seattle la Abubakar Kanute ti, a fanaŋ si naa niŋ jamaa ye ɲoo kontoŋ doroŋ. A fanaŋ be a la lookuŋ ɲimmaa ɲiiɲaata baake society ɲiŋ kono, alhamdulillahi. Ŋa programme ke jaŋ, a buka fo Kanute kooma. A ka moolu maakoyi kuu jamaa la, a be dulaalu set up la moolu ye. A ka taa le fo n naa ke hooloolu ɲiniŋ. Aduŋ n lafita le ko December 5th, wo celebration o, Seattle, ŋa a la taa baayi la, m be a labi la le fo fanoo ye ke waraati. We're moving on the African border. Yo, assalamu alaikum. Alaikum. M be naa la ali bee kontoŋ na, n na ɲoolu mennu naata jaŋ. Aniŋ n na luntambaa meŋ keta m bitammaa ti. Aniŋ n na m faamaa Touré. M be i bee kontoŋ na. Bii mu kontaani luŋo le ti komi diyaamulaalu ye meŋ fo. Ibrahima Dibba la katoo ɲiŋ saatewo kono. Ntelu jamaa bi jaŋ, n niŋ a ye ɲoo loŋ jaŋ ne. So, bari a loŋ maŋ ke ɲiŋ nimisa ti. Kaatu dindiŋ noŋ tooɲaa, bari a keta dindiŋ alifaa le ti ɲiŋ saateŋ kono jaŋ. Aduŋ, biriŋ a bota n fee jaŋ fanaŋ, a ye n kiidendi dumandiŋ, bari politikoo le ye wo noo. Moo meŋ be wakiili la, i be i la dimbaa tu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. I be a ke la kuwo meŋ kaŋ, wo te ke la kuu feemaa ti. Komi Suwane ye meŋ fo nuŋ, victimoolu mennu ye a loŋ ko i buuteeta, i soronta. Bari mennu foota i la family membersolu la, ntelu fanaŋ be wolu le kono. N be kuma doo fo la jaŋ bii, maybe moo doo bi jaŋ wolu maŋ wo loŋ. Ibrahima Jankaso Ceesay, Honorable Madi Ceesay dinkewo. Honorable Madi Ceesay is my cousin. A la musu keebaa Basi Baaji. Musoo meŋ ye wo wuluu, Banna Kamara. Ŋa n dimmusoo tolaa wo la, ŋa a maa bee n dimmusoo loŋ ne. So, Banna Kamara, wo le dimmusoo mu Madi Ceesay la musu foloo ɲiŋ ti. Wo niŋ nte baamaa Aminata Kamara, wolu faamaa ɲolu le denta. So, n na Banna ɲiŋ ŋa a tolaa wo le la. So, woto nte fanaŋ be victimoolu le kono, because m badindiŋ konotoo wo le faata. Wo le mu Ibrahima Jankaso Ceesay ti. So, woto ka kafu ɲoo ma, ka Barrow kele a ye bo ɲiŋ palaasoo to, moo bee ka waajiboo loŋ. Baawo wo moolu mennu foota i la family la, wolu maŋ kontaŋ hani bii. Mennu ye wolu fondi wo family membersolu ɲiŋ la, aniŋ wolu le be dookuwo la, aniŋ wolu le be kankiliŋ, wolu le be i bumbaayi kaŋ hani bii. So niŋ Ibrahima Dibba ye a la muta, a bota jaŋ, a ye a la family tu jaŋ, a taata a be wo ke la, woto m be a nooma le. Niŋ ali ye seŋ m baa la, m be ali nooma. Niŋ ali dunta dimbaa kono, m be ali nooma. Ali jiita koloŋ kono, m be ali nooma. N te ali tu la jee fereŋ. Ali si a loŋ wo ɲaama. Mandinkoolu ko hani tonoŋ kuŋo be a la, ntelu le mu a la kuŋo be daameŋ. So n na kafoo ɲiŋ fanaŋ kuŋo mu atelu le ti. N ɲaa be atelu le kaŋ. Bari ali kana a muta ka a fo ali dammaa noŋ de. N te ali jamfaa la, n duŋ te ali tu la jee. Bari niŋ Ala ye ali deemaa, ali ye palaasoo soto, ali fanaŋ kana ɲina n na de. Bii bataa meŋ be musoolu niŋ dindiŋolu kaŋ Gambia, a semboo warata baake. Komi diyaamulaa ye meŋ fo, m be naa jee maaki. Niŋ i ye siloo muta, i ka tambi hadamadiŋo meŋ be looriŋ, a ka siyaa. Hani motoo meŋ faŋo be moolu samba la, i buka a soto noo. Siloo maŋ soto. Ɲiŋ Kodibaa bee bi naa Gambia, bari a ka taa daameŋ, m maŋ a loŋ. Karannaalu la kuwo silanta, a bi naa ntelu karambaloo jaakanindi la. Bari niŋ ali maŋ bankoo samba noo, ali ye a dii ali booti la. Tumaa doo ntelu be a samba noo la le. Woto Dukare, niŋ Ala ye ali harijee bankoo la, ali si ali kooma fele. Bataa be Gambia de. I te a bee fo noo la, i ye a understand. Doolu bi jee to, a bataa ɲiŋ kono, wolu faŋolu maŋ a loŋ. Baawo moo be kuwo meŋ kono, waati wo waati a buka a loŋ noo. Because i buka information o soto. Kunuŋ ko, kunuŋ ko, ɲiŋ suutoo tambilaa faŋo, ECOWAS moolu, fondinkewo moolu, i seteta meŋ kaŋ motoo la, Mariama Kunda Johnson. A be fele feŋkoolu kono, na forumolu kono. Ka i bee faa wo ɲaa kenseŋke. Sara Musa ate Barrow la saatewo bala. Sunkutundiŋo sanji 12 fo sanji 14. Militeeroolu ko i be sappi la a kaŋ, ka a laa ɲooyaa. A balanta fula sunkutundiŋo ye a soo moo. Ɲiŋ bee be n fee Gambia. Hani bii Gambia diŋolu ka wuli ko ali be karitewo dii la wolu le la. Niŋ ali ye a dii a la Dembella Banna Dame, awa, a bee si taa dulaa ɲini baawo Gambia kenta. Woto hani bii n si naa la ali kontoŋ, n si Burama fanaŋ tentu ka a jayi. Tumoo meŋ na a ye n tu ɲiŋ bankuŋ kaŋ, banku diimaa, ka taa Gambia, ka bataa bee taa. Puru ɲiŋ kamma na bankoo si free. So, niŋ i be wo siŋo kaŋ, n be i nooma. Ali si a loŋ wo ɲaama. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa i numbaara. I niŋ i la family bee, aniŋ moo toobaalu bee, ala baraka. A baraka, Mister Kanute. I la kumakaŋo ɲiiɲaata, a benta baake. Hani bii doroŋ, n be tenturoo niŋ jayiroo murundi la n na Seattle musoolu ma. Mennu ye a loŋ ne ko i ye ɲiŋ kafoo bampu tilibuloo, i ye a bampu somandaa, i ye a bampu suutoo, i ye a bampu 24 hours. Meŋ be ke la ko ntelu faŋolu la nomoɲoolu mennu ye a loŋ ne ko niŋ ŋa ɲiŋ programoo dadaa waati wo waati, i be boriŋ boriŋ na moolu ye, i be kuu jamaa ke kaŋ moolu ye. So, wo kamma la hani bii n be tenturoo niŋ jayiroo murundi la wolu fanaŋ ma baake. Without wasting more time, niŋ a tara ko ŋa alifaa doo fanaŋ soto jaŋ sokori musulaa karoo la, meŋ ye a loŋ ne ko i maarii be lafi la i ye feŋ fo a ye diyaamoo to. Wo be beteyaa la baa, baa, baake. IDRY DJ, yes. Ndeysaan waay. Ali wuli waay, Seattle kono, ali wuli waay. Bari ko waay. Ɲinaŋ moo meŋ daa maŋ register-ta, Gambia bii bee ye a loŋ ne musoolu le siyaata kewolu ti. Wo le mu tooɲaa ti. Seattle fanaŋ na chapter meŋ bi jaŋ, niŋ i ye a je n barakata, musoolu le ye n bampu, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Hani bii n be continuer la wo le ɲaama, fo ŋa Adama Barrow taa, ŋa a lokoti wo dulaa to. Ali bisimilaahi, moo doo lafita kuma fo la baŋ, janniŋ ŋa n na luntaŋ baa, ŋa a jiyaa puru ŋa microphone o dii a la. A baraka, a baraka, DJ. DJ, without wasting more time, kamunta n be ali hakkiloo bulandi la. N be bembaa soto la jaŋ 25th, ɲiŋ September karoo 25th. Niŋ jumaa le be wo ke la, ali ye wo loŋ ne baŋ? Ali ye a loŋ ne baŋ? Wo le mu KMC la mayor ti, Talib Ahmed Bensouda is gonna be in Seattle. A be naa jaŋ ne de. N niŋ a be meeting baa ke la, aduŋ n maŋ lafi a ye fo moo kooma, ali naa ŋa ɲoo bampu kendeke ŋa UDP faasaa. Kamunta n dalita a ke la ɲaameŋ, ala baraka kendeke. N be microphone o dii la Aja, n faŋ bitaŋ musoo la, Aja Fandaw, a be looriŋ moolu ye ɲiŋ saatewo kono ɲaameŋ, ŋa a loŋ ne, aduŋ hani Gambia, bijiloo, a ye groupe baa le soto jee, Sanneh Mentereng Ward, n bee ye wo loŋ ne. Aniŋ Kuntawolu fanaŋ, the same thing. Ate le be looriŋ moolu ye jee, a baraka. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. N be kafoo moo bee kontoŋ na. N be n bitankee kontoŋ na. Tey suma xol sedd na, suma soose baaxul bu baax, ngeen baalal ma, ma continuer ak wolof. Maa ngi nuyu suma goro, Alaaji Kebou Singaate. Gàcce ngaalaama, jërëjëf. Maa ngi nuyu Adja Binta Cissé, mi nga xam ne moo ñu may jabar. Foo gis góor gu baax, am na jigéen gu baax bu nekk sa gannaaw. Man suma wax du bari. Damay gërëmaate rek ci turu Ibrahima Diba ak ni mel ci biir dëkk bi ak moom Seydi Cissé ak ñoom Suwaane ñi fi nekk. Su ma limee dinaa juum. Waaye Seattle UDP, jërëjëf, gàcce ngaalaama, sumay goro, sumay rakk. Ibrahima Diba, ni nga ko waxee rek, dañoo delluwaat rek. Te guddi na, waaye mënumaa ñàkk a bañ a wax, ndax suma doomi bopp la, suma doomi xol la, daf ma bugal boppam, ba ñépp xamal ko boppam. Ibrahima, boo tëddee nelaw, say xarit, say dëkkandoor ñu ngi fi mee, baax nañ. Ibrahima, gàcce ngaalaama, sa jabar baax na. Man ci néeg bii laa dëkk. Seydi Cissé, mënumaa tudda yépp, ak ñoom Boubacar, ñoom Pata, ak ñeneen ñi ma xam, ak ñi ma xamul yépp, jërëjëf jëf. Ibrahima, namuloo dara, jooyloo dara. Yaa ñu nekkal Gambia. Waaye sa xarit yi ak sa dëkkandoor yi, ñoom Fa Burama, ñoom Lamin, su ma dumee rek dinaa juum. Ci dëkk bi, ci néeg bii laa nekk. Ñu ngi téye sa gannaaw, ñu ngi téye sa kanam. Bon, jërëjëf. Ma gën a kontaanati tey, ma gestu, gis suma doomi boppa, Karamba Touré. Maa yaayam xariti benn bakkan lañ. Mu jógee ko ba out of state, ñëw ne dafa teral, ñëw fekk Ibrahima, won ko ne li nga nekk ñun ñëpp ñoo ko bokka, jërëjëf. Baa Jeenaba Singaate, jërëjëf. A baraka, Alamaa Ala ye i joo. I ye feŋ wo feŋ soto ɲiŋ buŋ kono, Alamaa Ala Taala ye a buloo laa a kaŋ. Ala kana fo jaw la, Ala kana jaw soto. Siyaatolu, dindiŋolu, musu kafu kee, mennu bee be ɲiŋ patiyo kono, Ala baraka. N na diyaamoo te siyaa noo la, bari ŋa a loŋ niŋ n maŋ diyaamu, n diŋo te kontaŋ. Bari n be n kee kontoŋ na. Waiting president, ali a futandi n ye. Alaaji. Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. N be baariŋ kontoŋ na, Alaaji Amadou Sanneh. N be First Lady kontoŋ na, Maya Ndour. Ala baraka, Ala baraka. Aywa, DJ, ay kandi waay. Thank you, DJ. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, DJ. A baraka kendeke. Wow. I didn't know that I still have those moves, huh? Oh, man. Sorry about that. Haa, Aja Binta. Haa, n faŋo la kaanjaŋo loŋ wo ti. Aja Binta Kante. Ali ɲaa be ɲiŋ Binta Kante meŋ na, ali bataŋo domandiŋ fo jee, ali n so domandiŋ. Ali bataŋo domandiŋ fo. Aja, ali si ŋa sii dulaa muta, n maŋ taa dulaa to foloo. Ali ɲiŋ Aja Binta Kante meŋ je, biriŋ Alhaji Ousainou Darboe naata jaŋ, n be fundraising na hall to, a keta moo jamaa le ɲaa la de. Ate le moo foloo ti meŋ ye $100 kayitamaa sika, a ye a joo n na pledge ɲiŋ to. Ɲiŋ Binta Kante loŋ wo ti. Hani bii, a records olu be n na treasurer bulu le, meŋ mu Alhaji Suwane ti. Wo mu very good testimony le. Ŋa a loŋ ka a fo ko Sukutankoolu, Demba Du, Demba Du, i nene maŋ tu kooma. N faŋo Bitɔŋ Kuntankoolu le wo to. Without wasting more time, n be microphone buuɲaa dii la Aja Jeneba Singate la fanaŋ, puru fo a si hani domandiŋ duwaa ke Ibrahima Dibba ye. N be a tentu la, ŋa a jayi, a ye moolu bee welcome jaŋ. Kaatu kunuŋ koo, kunuŋ koo loŋ, ɲiŋ beŋo maŋ kankulaa baake. Kunuŋ koo, kunuŋ koo loŋ, ŋa flyer dadaa, ŋa a kumandi, n ko a ye, haa, ntelu lafita mitinoo ke la le, general mitinoo le mu ɲiŋ ti. Bawo n faamata a ke la, n lafita a ke la Ibrahima yaa. Jeneba ye a la bundaa yele moolu ye, a ko moolu ye ko, "You guys are more than welcome." Ntelu faŋo lafita a ke la paakoo to. A ko, "You know what, you guys come home, we'll do it here." N ko a ye, "Okay, alhamdulillah." N ko a ye ko, Jeneba, n ko a ye, kana feŋ feŋ niŋ, kana duŋ feŋ feŋ niŋ na. Ɲiŋ somandaa ko n ye ko, m bere ŋa bene kini daaloo taa to, nte faŋ kontonta wo le la jaŋ bii. Bari nte a ye naa fo la kabara kundankoolu ɲaa la. Ala ye baraka. Bene kinoo ɲiŋ diyaata. Bene kinoo ɲiŋ niŋ i ye a dankaŋ, i ye a loŋ a ka meŋ fo i ye. A ka a fo i ye de ŋa deeloo Gambia, muŋ ne la. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mic, mic. Mic, DJ. Bismillahi rahmani rahim. Mbe bee kontoŋ na, DJ mic. Mic. Mbe moolu bee kontoŋ na, ali la maabee maa jaŋ. Ali be Ibrahima la beteyaa fo la, bari nte be atelu le beteyaata. DJ. Good, okay. Acha, bismillah, go ahead. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Atelu le beteyaata Seattle-nkoolu, because moo bee ye a loŋ ne jaŋ tubaabuduu be ɲaameŋ. Bari biriŋ Ibrahima bota jaŋ a taata Gambia, nte ka ɲiŋ maŋ kii de, maakumboo. Waati wo waati moolu be n daa la jaŋ. Niŋ n ko m be moolu too fo la, it's a mistake. Bari Seydi Ceesay, alhamdulillahi. Aja Fatou Ndaw, m maŋ kii de, m maŋ kumboo, m maŋ konkoŋ, m maŋ mindi. So m be moolu jayi la, m be ali tentu la, ali ye m muta kuu ɲimmaa ke le ɲaameŋ. Niŋ i ye a je ate fanaŋ be Gambia, a sondomoo be tenkundiŋ, a ye a loŋ ko a la musoo niŋ a la dimbaayoo be mara betoo le kono jaŋ Seattle. M be n na neeboo kontoŋ na meŋ keta Lamin Ceesay ti. Ate niŋ a la musoo kayi. M maŋ ke neeboo silamaa ti, baadiŋmaalu le ti. Beteyaata n fee, m maŋ kii de jaŋ. So, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Saayiŋ m futata daameŋ to politikoo. Nte fanaŋ maŋ ke politicien, bari saayiŋ m fanaŋ be teema le. Waaw. Because n na bankoo ka taa ɲaameŋ. Comme diyaamu niŋ ali ye a fo ɲaameŋ. Saayiŋ m futata daameŋ to, moo bee le ɲanta i too siti la, ŋa ɲiŋ bankoo bondi, ŋa a dii UDP la. Because UDP, wo le si ɲiŋ bankoo samba noo. Bankoo ka a kumoo tiliŋ daameŋ to, a mu ɲiŋ jawuyaata le, Ala kana n futandi wo to. Ŋa Lawyer Ousainou Darboe samba State House, Ala maa ye n bee tara n kendemaa. Thank you, DJ. Abaraka, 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 abaraka. Niŋ ŋa ɲiŋ julu diimaalu, niŋ ŋa wo bee lamoyi jaŋ, n te bo la jaŋ bii suutoo. Bari alhamdulillah, ɲiŋ mu beŋ kayiramaa le ti. Aduŋ beŋ noŋ meŋ ye a loŋ ne ko, ŋa a loŋ ka a fo ko, beŋ bi am na fulla ak fayda. You know why? Because we are ready to take on Barrow. And it's gonna happen, trust me. We will do it. Without wasting more time, hani bii ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ŋa luntaŋ baa soto naŋ, meŋ bota naŋ out of state. UDP la barama baa le mu, Gambia la jikinkaŋ baa le mu, a maŋ ke bii ti de. A maŋ ke bii ti, wo le mu jumaa ti, Karamba Touré, a be Florida le. Ali buloo waa a ye, ali buloo kosi. Karamba Touré naata naŋ ka bo biriŋ Florida, aduŋ na Congress waatoo niŋ ali hakiloo be a kaŋ. The same Karamba Touré, a naata jaŋ ne, a jointa Seattle UDP nkoolu kaŋ, a ye a je ko ŋa beŋ ka ɲaama, ɲanta a ke la ɲaama. Aduŋ yaamarilaa kende baa le mu a ti ntelu fanaŋ la chapter la kuwo la karoo la. So wo kamma la n te diyaamoo siyandi la, n be Karamba Touré fanaŋ bisimilaayi la, a ye naa niŋ kafoo moolu ye ɲoo kontoŋ, a ye hakili ɲimmaa meŋ je, puru ka a juubee ko n be UDP faasaa noo la ɲaameŋ, n be karta fayoo bii noo ɲaameŋ, n be Gambiyankoolu dahaandi la noo ɲaameŋ, fo Ala si a kendi a fanaŋ si wo domandiŋ fayi noo moolu la meeting dulaa bii. Bismillahi rahmani rahim. Mr. Touré. You fine, you can sit down here. You can stand, okay. You want people to see you, that's fine. So, stand a little bit and then we can sit down. Abaraka baake Alhaji Seydi. Yoo, n be alifaalu kontoŋ. N baa Alhaji Kemo Siŋaate, aniŋ a teerimaa meŋ be siiriŋ jaŋ, Alhaji Touré, n na chairman baa, aniŋ n faŋo la anti Fanda. A ye meŋ fo tooɲaa la, n na teerimaa loŋ. Ite bee mu ɲaaɲinkoolu le ti, n be moo bee kontoŋ na. N be Seattle chapter moolu kontoŋ na baake. I tooɲaa la, n naata nuŋ jaŋ ne, Congress o waatoo. Haa, n be n na kacaa foloo la daamiŋ, wo le mu Seattle nkoolu si a loŋ ko UDP jikita ali la baake. Chapter siyaata duniyaa karoo bee la. Bari atelu la chapter faŋo kutayaata le, bari ali be makaamoo meŋ to saayiŋ patiyo ɲaatiliŋo la, a kummaayaata baake, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Kaatu patiyo buka taa noo patiyo diŋolu kooma. UDP be jikiriŋ ali la bii, be jikiriŋ ali la sini. Alhaji Ousainou ye ali la kumoo fo n ye baake. So, n be a fo la a ye Ala baraka. N be a fo la Ibrahima fanaŋ ye n dookee, a ye a baraka baake. N naata ate le juubee bii, kaatu politikoo doroŋ maŋ naa kafu n doomaa la fanaŋ ma. Moo kende baa, n be a fo la a ye a baraka, a ye sacrifice meŋ ke. N be a la musoo fanaŋ kontoŋ na, Aja Jeneba Siŋaate. Kaatu Ibrahima be jihadi wo jihadi la, niŋ musoo te i kooma, i te a ke noo la. Ala maa dimbaayaa samboo sooneyaa la ali bulu. Amiin. Ala maa kuwolu bee, natoolu mu meŋ ti, Ala maa Ala ye a fanaŋ bee timmandi. Amiin. Yoo, diyaamulaalu ye meŋ bee fo, biriŋ waasiyoo la, bankoo la koleyaa, aniŋ ɲiŋ karte fayoo la kummaayaa bee, n be wo bee bambandi la. Gambia be koleyaariŋ ne, aduŋ ɲiŋ karte fayoo, ɲoŋ karte fayoo te soto. Liiroo fanaŋ fele, a sutiyaata toŋo la. Bari Ala ye n deemaa, n baa Kemo ye n na alifaalu la history domandiŋ fo n ye jaŋ. Moo kendoolu le mu, i liimaaniyaata, aduŋ i tilinta. Kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa faliŋo naata, duniyaa bee ye a loŋ ko UDP le loota ɲiŋ to. N maŋ a fo moo doolu maŋ feŋ ke de. Bari i ye kuu wo kuu ke, i ye a kafu UDP la. Wolu le loota i ye faliŋo ke, aduŋ kabiriŋ i ye n na moolu taa faliŋo kono, i ye makaamoo dii Alhaji Ousainou la, i ye a dii n paa Keme Sène na, i ye a dii Tala Lamin Dambo Ndiba la, i ye a dii Amadou Sane la. I bee ye dookuu kendoolu le ke jee. I bee ye kuu kendoolu le ke jee. I bee niŋ i la foroyaa le naata. I bee niŋ tiliŋo le mu, aniŋ Ala masilaŋo. Aduŋ i ye bankoo deemaa, i be mansakundaa